Ihe de hína a bhí an, formí sé ticéad do mar bhreathla bhí an inné. Thug mé cur de mar car fóil teach an éadrom, ach bhí sé ar saoire, mar sin de, anaí mar trán in éan. Bhuaigh mé chuig snú leis an lá a bhí rom. Dés ahar na bhí an, lé méid den freab ó mo lava. Rith mé síos an staire agus is teach sa cisin mar sean go ní gura. Dip mé babhla clóga a roir. Ag go deithe clog, thuaigh an clán go léir amach go dtí an cór. Agus an clán ar fáil i cáil tíléanta leis an ciaran na bhála orthu. Faoi dhearr tris mar páircí crócaí. Bhí bháile ag immert sin aig. Bháile áthar clia. Bhuaigh siad an churann an bhliain scaite. Formór ar siagma, bhí mar ar sí ar imime na páirce. Tar éis cúpla nóiméad ag fanacht rit an gá fearn amach ar an páirc. Séad an réiteoir an adó. Bhí tún an staithe ar cloisteáil, an siad léman sad go léir an síocháin agus thosaigh siad ag sreadáil. Bhí bháile ar an coscú sa céad leat, dar leathús bhí bháile le cú. Sa chuigú nóiméad, bhí imór curtha den páirc, cóscóir a bhí an agus truchas ag an fáca. Réis sé an dúlaí síos an taobhlíne, bhí sé ar an 45. Thug sé an líthreacht go háir sa spéir, d'imigh an slú ag léir ciúin. Cotuban, léim gach duine den freab. Cúlaí na bhí an, séad an réiteoir an adó, bhí sé thart, bhuamar bháile go suna sásta.